Kecapean kayak begini. Eh, Mama. Emang ada siang ada malam beli ikan di Rawa Gempol. Ya. Biar kata tampang lu kayak bintang film lah, muka lu kayak tatakan opol. Bang, puasa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini dia yang kita tunggu-tunggu. Emang jambu klutuk dari pasar Minggu warnanya merah udah pasti matang. Mata ayah ngantuk, mama menunggu. Ayah pikir abang sama rombongan gak jadi datang. Abang bukan nggak jadi datang bang, bangunnya pada kesiangan. Ya, begadang mulu. Emang beli pepaya milih yang matang. Masih ada sisa kagak ada yang beli bang. Kalau Kalau yang saya sama rombongan kagak jadi datang, urusannya dong bang Tommy bisa nyebur kali. Mau mandi bang? Ya bakalan dia nyesel seumur umur bang. Kalau nggak jadi datang nih, Kenapa? kagak jadi nikah pak. Waduh, bakal osek aja bang, ya, bang. Mau nikah bang? Nggak boleh. Mau nikah bang, mau ini kapan? Emang kayu gelondongan dari Kemeri, Bang Masud yang jadi penjualnya. Abang sama rombongan pada datang kemari. Ayah mau tahu apa maksud dan tujuannya. Oh jadi belum tahu bang? Ah, belum. Tujuan. Emang belum dikasih tahu bang belum? Oh dikasih. Belum, bohong aja tuh. Apa sih? Emang ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran ada perawan yang di dalam, kagak mungkin ya bang Tommy sama rombongan datang kemari. Oh begitu bang. Iya. Jadi abang datang sini lantaran perawan. Masa nyari nenek bang Tommy ya? Janda sini banyak janda bang. Janda mau janda. Ada perawan bang. Emang burung nuri terbang di awan, terbangnya tinggi, susah ditangkap. Abang sama rombongan datang kemari lantaran perawan. Emang di kampung abang udah gak ada yang cakep. Bukan ada yang cakep bang. Kalau kawin sama orang sekampung berapa bang? Lah apa? Kebanyakan. Oh iya benar. Iya sama orang sekampung Kawin. berapa? Sele. Iya. Emang burung nuri yang ditangkap, kalau ditangkap dia bisa mati. Jadi kalau Tommy yang rombongan datang kemari bukan lantaran di kampungnya udah gak ada yang cakep bang. Tapi lantaran mah Neng Isna udah nyangkut di hati bang. Neng Isna. Iya. Neng Isna di sini ada tiga. Ada tiga. Ada tukang kue. Iya. Ada tukang salon. Terus? Sama tukang pangeng. Mau milih mana bang? Buset banyak amat terus. Ah, siapa bapaknya? Siapa bapaknya? Perawan, yang perawannya. Oh, bapaknya juragan kosim. Wah. Iya, Neng Isna. Oh, Kosim. Bapaknya juragan kosim. Juragan kita. Juragan kita bang katanya. Iya, berarti nggak salah dong saya datang kemari. Emang nggak salah dia lari. Iya. Tapi sayang nggak ada kuncinya. Nggak pada salah abang datang kemari. Tapi sayang Neng Isna udah ada yang punya. Buset, udah ada yang punya. Gimana ceritanya? Balik. Balik. Baliknya balik. Emang kue putu rasa padannya dimakan enak buat kepala. Kalau emang udah begitu keadaannya mah, ya udah, yuk kita pulang. Begitu bang gimana? Habis udah ada yang punya. Yang mana yang punya bang? Saya mau lihat. Pengen tahu bang? Iya. Bener nih? Iya. Pengen tahu banget? Iya. Apa kita tanya? Ya, sama aja kepo bener. Ini bang, saya kasih ini. Nah, itu dia. Itu dia. Ini ngapain kita? Oh, udah tadi ngomong. Ya elah. Hebat banget bang lu mah. Lagi kita mari sunatan kali. Iya. Banget sih. Banyak orang mulu. Eh nggak mungkin, itu sama yang begini masa. Eh bang, jangan sombong bang. Apa nih? Yang kenal yang punya bang Poisna. Wih, yang punya poinnya kayak begini. Iya. Oh, kagak salah ini yang begini. Salah bang. Mau ngacu cabang tuh. Waduh. Yang mana setruk? Di jalan gini amat ya. Jongkrongannya sama kita wah ilah. Belum ngopi kali. Pemudaran Islam Bang Tommy Haji. Biar kata dunia Indah udah punya Bang Tommy berkeras tetap minta dijadi. Minta jadi bang. Iya Bang, minta dijadi. Bang mau jadi gini nih. Iya. Sekarang juga. Siap resikonya pokoknya. Minggu lagi ya. Boleh kali. Pokoknya udah siap kalau resikonya udah. Emang ikan betutuk mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Ayah punya palang pintu kalau izin masuk sebelum kamu penuhi semua syarat-syaratnya. Oh, jadi masuk kampung Mari ada syarat-syarat. Ada syaratnya bang, orang bikin KTP juga ada syaratnya. Iya ya. Fotokopi KTP. Benar. Terus fotokopi KK. Sama KJP. Mau bikin apa? KJP sama KJP. Bisa benar. Emang tukang minyak membawa surat, surat dibuka isi asin. Berapa banyak abang punya syarat satu persatu tolong jelasin. Oh jadi abang mau jelasin juga sekarang. Jelasin bang satu persatu. Iya, saya tahu syaratnya. Ya, nah, lu di wayang bocah. Jelasin. Emang punya tanah, tanamin sawi. Badannya basah habis mencangkul. Emang Kak Abdul jadi orang Betawi kalau nggak bisa ngaji ya main pukul. Oh, syaratnya bisa ngaji, bisa main pukul. Iya, Bang. Nah, kalau urusan ngaji mah gak usah pakai ditanya. Bang Tommy mah setiap malam juga di masjid ya, Bang. Ngapain? Ke kunci. Kira berbuat masjid. Iya. Ke kunci, Bang. Bang Tommy. Lama dia di rumahnya Wamar. Oh begitu ngapain? Iya, bantu-bantu Bang apa? Ya. Udah bang. Emang ulah doa jangan dihitung-hitung, baca rawi kudu pelan-pelan. Emang lu nih jadi anak Betawi, emang arwahnya Bang Pitu. Kalau jadi anak Betawi nggak bisa ngaji, Ah, main pukul abang tuh. Iya Bang, urusan syaratnya Bang. Oh begitu. Iya Bang. Siap. Apa mau terima syaratnya nih? Iya Bang. Ya udah, kalau begitu. Udah ganteng bang. Maju. Kita udah ganteng pakai baju bobo ini. Lu mau pada diam aja. Buset. Banget kagak dilupain. Ntar lu gue beli es tenang aja bang. Ya apa ya tuh. Bang. Udah ganteng pakai koko begini ya Bang. Ya udah bang kalau begitu bang. Ya ibu ngajawar aja bang. Ayo. Udah kenal kan Bang? Pengantinnya udah kenal nih. Udah. Ganteng pakai koko. Udah ganteng udah. Ayo bang. Ayo. Ayo. Ya perlu kenalin apa enggak nih pengantinnya? Kenalin boleh bang. Kenalin. Boleh boleh. Bang. Pakai kokonya paten di atas mata kakinya. Gua beli seputong dari Kalijodo. Nah. Lu mau tahu pengantin lakinya? Bang Tommy yang ganteng kayak Aliando. Ya, ya. Aliando bang mirip-mirip dikit. Siapa dia Nasar Bang? Kata KDI. Ini kacamata tuh bodoh apa? Gue lihat sama banget ya. Pedes mata. Nah bang. Ayo kami udah mau jago-jago. Iya siap. Ya. Siap. Mau turunin tadi jago-jagonya. Ini mana nih? Ini kayak gitu doang. Kan bapaknya bang turun. Ayo bang, ayo bang. Berangkat berangkat dulu bang. Udah malahin palang pintunya dulu. Jelas. Cara sebelah. Saya bilang tadi palang pintu saya yang jadi masuk. Ponakannya Bang Tommy Bang lu maju. Ayo dong. Ayo dong. Bang, ayo bang. Bebek tenteng apa ya? Ada buat beli es mah. Nah, mau kayak apa? Tanya copot. Kenal copot. Iya, lagi senang. Nih bang, ada keluarin jurus. Iya. Turun lagi nih. Dicontek lagi. Jurus nangis nangis nangis. Kalau dia mah nggak disawer nggak mau. Bang, mau dia mah. Udah bang, begitu bang. Iya, jangan yang banyak. Itu baru rembangnya bang. Belum kita buah. Emang ke Tenambang jalannya lurus, pulangnya makan bebek penyet. Segitu doang bang punya jurus. Saya pikir udah kayak topeng monyet. Aduh. Monyet. Bukan bang, ini atraksi sulap sama sirkus. Oh begitu. Gabungan. Ada jago yang benernya. Mana yang mau ngelawannya nih? Yang punya bang, yang punya poisna nih katanya nih. Ayo bang. Ini jadi calonnya Poisna. Iya. Yang ini. Yang mana ya? Yang ini sih. Woi. Lihat Oh. Ya jagoan sih gelap banget rumahnya. Disebut apa? Memes banget. Sabar, Pak. Nangis. Gini-gini mirip tukul arwana. Lu ngapain bang mari bang? Jadi lu nggak tahu bang gua kemarin ngapain? Kagak, ngapain? Mau bawa juragan gua ke persalinan. Man, Ke persalinan. pelaminan, Yang duduk berdua itu dikembangin namanya bang. perkalian. Enak banget taboknya dah. Dia mau ke lantaran apa juragan lo mau kemari mau ke persalinan. Perkawin pelaminan. Ngomong pada gagap namanya. Kalian. Pelaminan. Pelaminan. Oh, pelaminan tuh bisa tadi bisa. Itu mah contoh, ya. Oh gitu ya. Oh gitu. Saya pakai bisik-bisik kurang berapa duit sih? Oh, jadi mau kemari mau ke pelaminan. Ya, Pelaminannya gua rubuhin. gua dudukin di karpet. Karpetnya gua gulung. Gua dudukin di ubin. Ubinnya gua uruk. Gua sedih ketik. Gua masukin ke kamar, Bang. Kamar. Ya. Ayo dah, gua ikut dah. Kalau urusan kamar aja udah. Eh bang, jangan begitu bang. Urusan kamar nomor satu. Ya. Soal pilihan nomor dua. Apa nih? Lah kan yang semuanya pelitik bang. Udah dah, jangan banyak bacot dah. Sebelum lu tuin ke apa Poisna, langkain dulu mayat gua. Jadi lu pengen dilangkain, Bang? Iya. Berani lu. Eh, Bang. Tanam mangga di pinggir empang. Iya. Yang yakin banyak preman. Kalau soal ngerangkain urusan gampang. Iya. Tapi lu lihat nih gua punya permainan. Begitu lu langkain gua. Oh, gitu. Bisa ini. Kita begitu mah gampang banget ngerangkain ya, Bang. Udah Bang lah, jangan banyak ngomong lah. Ya dah, terus dah. Coba buka jurusan lu punya. Kata permainan apa tuh? Permainan, Bang. Berantem, berantem. Berantem. Ini daglok. Kamu tuh Apa? Main pukul. Masuk main gunduk. Jadi berantem, Bang? Iya. Oh, berantem. Berantem bisa nggak lo? Gimana? Buset pulang aja. Lu takut main begini? Kagak sih. Buset lawan. Ayo lah, kita berantem. Musik, woi. Orang geser mulu. Orang gak Buset. Aduh. Oh. Buset. Suara kan bukan sini. Teman sendiri dia aja. Ya. Ngantuk. Ya, salah orang kita. Tenang aja. Ya, elah, elah. Romannya lu pengen lulus mulu. Bahaya lu jagoan gila di bawah-bawah. Gua kagak tahu udah tata udah ada ini ya. Buset. Musik. Ini gimana dari sini? Iya, Bang. Bang, udah, Bang. Bos. Lihat aja bener ini orang ya. Kan Udah capek kali bang. Ini nggak salah apa nih? Udah capek kali. Udah capek. Ya, orang ini jadi cerita di sini. Ya ilah. Eh bang, ini hari gua nggak tangan kosong. Ini hari gua punya senjata. Senjata bukan barang senjata nih. Kalau lu lihat ini senjata, mata lu motor. Oh, lihat. Pakai senjata dia kata. Coba bang ini bang, serius bang. Iya. Ya, coba senjata. Asli, tajam nih, tajam. Racun nih golongan nih. Bisa bang? Ya. Orang golok lu bang. Lu duit aja. Golok lu. Tukang pakai nyariin dari tadi. Ya, aku bawa tuh. Sama kadang-kadang orang. Weh, ngomong. Golok. Sendok sayur. Gimana ya? Ya orang lapar kayak gini. Udah nyalap ya. Udah bang, udah bang, bang. Nyali. Udah. Jatuhnya begitu doang kalah. Wah, Aduh, udah. kalah emang hebat bener. Yang ini jangan diterusin dah bang, yang terusin dah. Iya. Mana sih menyalain mana nih? Segala apaan aja di bawah. Tiga kali ya, udah. Mana lagi bang, jagoannya? Siapa bang? Yang rada beneran dikit lah. Buset, ini pakai untuk kayak ini ya. Nah, buat ini. saya mah. Jagoannya udah kagak ini. Bang, pegangin bang. Mana? Buset, dipegangin mulu. Sendal boleh kredit aja juga bang, nggak apa-apa. Ah, yang tadi ubang-ubangan baru itunya, engkongnya gua lawan. Ayo, engkongnya, ayo. Ngomong aja bang, ngomong. Buset. Ya. Yang mana nih? Woi, Eh bang, susu bendera dikerubutin sebut. Iya. Nih lu kenalin nih gua Jawara yang paling imut. Ikut. alright. Tapi ganteng juga sih bang. Daripada yang orang bang. Oke disebut. Emang jauh sisa. Ya bang. Ya, nih, lihat pukulan nih. Salah dia aja gua katanya. SLB. Ya. Ini lawan kekuatannya nih. Musim aja lah lu nih. Nggak ada yang beres. Baik bang. Ya. Weh. Hujan gerimis saja dari pagi sampai malam. Banyak anak perawan menangis saja ngeliat gua kayak bintang film. Enggak bukan. Esang goblok. Emang bang, yang kisah nyata itu, yang mati beranak dalam kubur gitu. Sampai kayak begini. Emang, Eh, Bang. bang, ada siang ada malam beli ikan di rawa gempol. Ya. Biar kata tampang lu kayak bintang film lah muka lu kayak tatakan opol. Bebas. Kucing gua. Suwe doang. Hei bang. Bang. Ya, udah mau dibilangin. Amat ya. Kata gua budak ini. Belum ngopi kali. Banyak yang budak. Iya. Bang, jangan cowok mati. Kamu lurus buat pukulannya. Udah banyak jawara gua bikin mati. Ini dia pukulannya. Ya! Kenyapatnya iya sekarang. Nah, Jawara sih nggak ada yang sama nggak amat ya. Salah pukul mulu. Ya, buktiin aja sekarang bang. Pengen tahu nih. Lu masuk kamera ini. Musik. Saya masih kos-kosan Jawara. Lu ya, kos-kosan begini. Galak bang jagoannya. Gua aja bengek. Ini orang dikerubutin semut. Masih ada bang? Masih ada bang. Ah, masih ada. Tenang, masih ada. Tuh lihat tuh. Gua turunin deh jawara yang tampangnya kayak Mando Rica. Ada. Bang Mando, ayo maju. Ada pada itu mah. Yang mana? Iya. Mana lagi jawabannya? Lu masih sanggup nggak? Bang. Oh shit, ayo. Bang, gua bang. Berani lu sama gua bang? Kagak sih. Iya. Bang. Iya. Bang gua. Iya. Mana dia? Sejauh. Ayo dulu bang. Makan dulu. Ini bang begini gimana bang? Ya. Buset. Apaan? Bang. Iya bang. Dulu rawa sekarang. Dulu rawa sekarang. Bang. Ada yang pernah nganggap semua. Ada rawa dari akar. Sekarang udah jadi pemancingan. Bang, kalau jadi jawara yang rada keter. Dan begini kalau cacingan. Dia mah puasa mulu itu kayaknya ya. Kali-kali kamu bang dulu gunung. Apa dulu? Pasangin tali kok. Jadi gitu bang. Bang mau dengerin bang. Ini rawa tempat pemancingan. Ya. Di bawah ini di Bekasi. Dia bawain gue cacingan, yang penting diri gue kalau Bekasi. Bang. Buset. Kawin aja belum? Awin aja belum. Di rumah omas. Bang, Ya bang. karena abang berisik utang. Cepat taruh dalam panci. Iya. Nah, abang jangan so ganteng. Muka abang kayak pantat panci. Gue dikantain mulu nih bang. Iya begitu. Iya, aku jawara pakai bedak malu-maluin. Tahanan bang, kan masuk TV bang. Masuk TV. Dia habis dipecel bang tadi bang. Salon. Bang, Ya. ngomong campur roti lu kalau ngomong hati-hati bang. Buset, iya. Iya kan? Dagang. Bang. Paling enak makan gado-gado bang. Lu seperak gua tukerin. Iya. Iya namanya jago bang. Iya. Lu bergerak tak gua gamparin lu. Buset bang. Iya. Bang. Iya. Pinang di pinggir doang. Iya. Buset dah. Pohon kelapa pecah dua. Bang lu jangan banyak perkara. Iya. Terpalu aku pecah dua. Buset. Apa dikata? Ih. Buset lu dengerin nih bang ya. Bang, tangan kiri bawa cerita, tangan kanan bawa piculan. Iya. Ini hari jangan bercerita. Yang kita buktiin siapa yang pakai. Terus-terusan mulut lu bau banget. Gua puasa bang. Belum tiga kali. Puasa. Bocah pucuk ya? Iya. Basi. Makan daging ya. Oh mulut gua kayak ayam. Bang, ini peci biasanya hitam. Iya bang. Kalau kecilan kagak ada paksain. Sebenarnya nih hari gue emang harus berantem. Iya. Kalau masih tetap gue jabanin, bang. Wah, hey. Makan bang. Bang, kalau dalam, kalau tahu udah punya rawa. Tahu juga kali di mana. Kalau mau tahu di Jawara, dia kuliah untuk punya permainan. Musrik. Wah, Jawara gua kasih makan dulu biar agak beneran. Maaf, mentang-mentangan mulu, weh, emang apa? Cacingan. Suara ditiup doang ya. Ya elah. Dia jago bang. Jago. Lu udah ambil ilmu di mana bang? Kayak gitu bang bisa. Tunjukin bang. Buset, gua tunjukin nih. Iya. Nih, udah liatin jurus gua nih. Kenapa bang? Akhirnya gue posek kucing. Bau banget. Dia orang. Iya bang, ini bang, ini di situ tadi Wah, belakang. gila jongkeng. Bahasa tuh masih banyak. Kucingnya. Jadi ini hari lu pengen muka lagi sama gua. Iya dong. Buset, berani lu bang? Ya, iya. Nih, latihan bang. Musrik. Musik. Hey! golek nih. Bre, dah. Habisin. Habisin nih, Bang. Mundur, ya, mundur. Habisin. Golok bang ini bang. Dia takut. Takut lo. Takut. Lu kasih goloknya. Takut tuh bang. Iya lah. Mati hari lo. Awas tuh, jangan. Kasihan bener gua. Bayaran kagak serap, jawara gua berapa tulang ini. Iya. Emang mangga bukan sembarang mangga. Mangga yang satu tolong bisikin. Saya bangga bukan sembarang bangga. Mantu kayak Bang Tommy yang saya arep-arepin. Jadi saya diterima nih bang. Saya terima Bang. Ahlan wa sahlan wa marhaban.